Bangthir Village Development Committee atum choche junje pen kachesong. Truck pen sumo kachetong ahut dimalong amat bangpli apran kedam lapan banghini arengkiso. Lahore jan long kang huaga ripen pen inudapan kenep. Kardom pini prime time bertalong penili sami jilihan sepi non arjik tha bertang ton pen. Lamding kacheleng atowar kilometer klialong don thongkep aradatum sericulture along lelong ningkan serke plengrok api Karbenglong Autonomous Council Joint Secretary ahin pen nikre pho angbong cheterek nang popu hoku malu kapali hamajok rong Bangthir Village Development Committee atum chokchepura choche junje pen ru samsung sing intia chetailong kache songasai kedeng pon. Rong Bangthir arong along don thongkep aradatum kedo kithir kluk apor lapen tharve jangphong thesere thikumbong kachoi kangcho lima porhut Karbenglong Autonomous Council Joint Secretary ahin pen kidamtang phaikoni achiklo ni phai krehini arni nangke pacheterek toyalo nangkapali hamaputhake chokche lapen alang litumke cheterek thekthelo athe labang sorong penke alang litum na hokta dam thekthelopu Karbenglong Autonomous Council aphan kachepaklang jipura pini diphu ru samsung sing inti acha tailong rong isera thurpaksi choche junje kache songasai padupono lapusona porhut RVDC amaipu suren rong pikani jepon alamthi arjusina aeva hem ta long lo litrin long lo current electricity la edi transformer da do lo lahai le ni to mangke nilimen ke suren rong hang dar pune sorong nilinon mat ke da rong bangke long bangke eri president ar pusi klempon bom lo Labangso arong pen alang litum na hokta dam thekthelo lasi Karbenglong Autonomous Council pen alang litum aphan thurnoipu nangke toya bangke ingtonangpu halapu sarpimara tumta oso chibukra pen chochi junje kache songalong ke bangnang koklake non malomke oso maratum satlangalong ta online side ajok kacharli bom oso maratum aphanta chevan lapsi kache songalong pen amatsi satlangta patok nunang koklupusi chethan panrinti kang nang ko kathi bang ke ni tum ke ni tumarong bang na department na hin ben nang kiplung yi pu biota nang policy ni tum bang ke ni tum ga dak nang sang nang dui nang koklo ni tum kel bang so rong ke palo no bo so ni tum dui ke lu sita me no bo so sita alo so pi mar tum ke pinya ta se aso cepat ke tum do non ta nang du tum do sita me ni tum ke alo so pur tang te ke jod mo pen ha ki cheng an ke ni tum ke dakar biang long siki jon mo ki theki ding tum lo khai ka prek angum ka prek ali la sinir tum han ke theki ding tum mang hin so ikha ku sinir tum mang ke ladak akli mang phar pe sta me bang nang ko go o so mara phan da ki bigi chi pen ki ban ke online pen sita me ni tum ke online pen pu sita me da class chali ik nang ko lo la sinir tum ki sung bang ke nang tum bang ki theki ding tum han ra da tum phan na chuning ri lo la si ne tum ke kisung pinya ni ke kang ting son lang si do son sin ni tum ke chi ni grong lo la si ni tuma akar bi hijan ma khai si ma hijan ma pusinang ching hon gi ma pusin ni tum bang ke dak ra dang no sitame ani ki so ar ke jang tharna sitame nang tu nang kong lo Anparta laso arong along sai kampenta kaching thoramu nang kili dokdeklo lapen ningkan serkep angbong osumaratum amhangke thekta penangan aphaidolo Anparta pini penap angbongta inut banghiniatum osumar amhangka jopa thekjiatum sitami mekri meklangpen labangso along lelong kedo kithir kelong japan choche jonje pinpen kachesong along nang chetodon retti nang kokluputa kachesong aradatum pen chethan ponenti Roshan Hanse report Karbenglong live Sangti hidialong pini arnikang sama porhut truck pen Tata Sumo agari angbong kachetong ahir kang tang ragajok dimalang mat bangpliatum aprandam drilo lapen banghini atum ahir ing tang rapen arengahu solo
Bokajan Police Station angkang sangti hidi lakha thongkep rasirkep NH atowar pelong Tata Sumo lapen ihumatra kachitong hot dim penalong mat bangpri abang phodum aprandam jilo lapen banghini trakate warpen handyman abang arengkiso ahiring tang raklo Kachini do natengke Jorhat anathu kapang no bom ihum AS21 7654 atrakpen ihum Dimapur anathu kapang no bom NL071 0526 Tata Sumo agari angbong men kachitong hotse bangsolam kipho Birta ke tok boma por hotke apran ke damatumaphan pangthekpon thekthelang sedame arengke so banghini abang photomaphan ke sekelang aphan ponlopusi chinidon Bokajan penananterang Karbenglong Live Garchuk downtown awai kangpen nangkang hu KUV agari lakha thongke brathok Lahorijan naka checking along police atom kenep dunong Assam along non anta gari kanghu ajutang kivir vedarajok Assam angkangpi lapen kapre ka state pen nangkang hu agari hai Karbenglong district angbong pensi Dimapuran ke Jordan dam Langsolong police atom keton kilang dun pen penang agari neping nang dun long bomlo Lason thak se lakha thongke bratrok Lahorijan naka checking along Qatar loka sai kedenga hot ihum AS01 BY6838 KUV agari pen akang huwa phan neping nang dun long Birta kelong dona tengke Bokajan SDPO John Das kapachinia tengke Garchuk Police Station pen Birta kelong atengsi keton kelang asai kedenga hot bangso agari Dimapur anathu kepon boma hotse neping nang dononglo Laso hot Darang District Mongoldo Asor Akshay Natpo agari kanghua phanta neping nang ponlonglo pusi pachini pon হয় যোৱাকালি খবৰ এটা গুৱাহাটীৰ পৰা গছৰ পৰা পোৱা গৈছিলে কি এখন গাড়ী তাৰ পৰা চুৰ হৈছে তো সেই মৰ্মে আমি লাহৰজান পিপিত এটা নাকা বহা আছিলে আৰু ৰাতি প্ৰায় 9:30 বজাত এই গাড়ীখন ইণ্টাৰচেপ্ট কৰা হ'ল গাড়ীখনৰ নাম্বাৰ হৈছে AS01 BY683 তো এই সময়তে গাড়ীখনৰ যিজন ড্ৰাইভাৰ আছিলে তেওঁৰ নাম হ'ল অক্সেনা তেওঁ দৰঙৰ বাসিন্দা হয় তো তেওঁক আমি আটক কৰিবলৈ সক্ষম হৈছোঁ Bokajan penananterang Karbenglong Live Takte non malom so phan birtang ton panik sinang Nanglitum adamasar mail apen kapre rong aje ki dunjia phan pindeng gaching thangja ka dure do ikma Jongsi do pulodangte matha ikri humri damignon pindeng pangrum akula dalong Northeast lapen Karbi Anglong along nong nam ka chithangklong bangphi designer Pirbi Bepi non hejong kapaklangmi so arlo atum kaching thanga pindeng pini pekok lapen wamkok kulara long kapaklangmi langmesen do Asi humri dam igra nalitum ning ke hanga tengpen chongwai damik tha apen ka humri dam nang jadim lake la biarlong ke tok henlo langdunik tha jengtoi jengni pen langdunik tha Karbi Anglong Moms Dancing Star Grand Finale mate payatum ke kan kachapatelong Adim lage Joy Singh Doloi Auditorium Hall Dipu lapen apora bangke anikang sampor phai ket hompen lapen bangso ka chepate long ka chepater pipon lake maipu singja tiso chunbang RT chenthongpi BD sarpi sangpi kache tarampia tumhenlo Lapening cibik tha kelang tuna bang phubang phitum ansetame ang hwa dep ka chikba bang tingning detri
Puthot berta angthon arjupon theglona United Christian Forum atumpen chepater piponsi pini ada porphai kre isira achite malopen rongpangbong Don Bosco School aklamalong ingdeng narke pre Christmas pamanpon Christmas nanglelea prang Christmas achiklo hot hemphu jisu aphan kikratum kido an ning cheparongsi pre Christmas dalon paduponlo Lason si pini le thota rongpangbong Don Bosco School aklamalong ingdeng narke pre Christmas pamanpon Bangso katalon hot athepi ke an ponaki richo apar richo kapaklang angdeng pi crazer cap lapen angdeng so tretrokpen inkoira isia longpensi en ponlo Bangso katalon hot Church of God School along Thanbang Rolinson Teron UCF Maipu Mondoli Asar Olbi Phangcho Mondoli Asar Everest Inglengatum Chitongdon Bangso katalon panahot aning karongpen arna maphan keroalun lun ponrinti Bangso hot aluhi aman pen Augustine Hanse Socheng Block Chairman Reverend Father Dominic Teronatum Pendanglok ki ongdungatum chitongdon Bangso hot arna maphan kero piponsi Jisu Kristo kupia thesi bangso perthelong amhang nang ke thek nang kokma bangso puthak than parjuponsi mesen pen pre Christmas katalon pajutpon Langhem Pipen Bersentiso Karbenglong Live Nini aparman panong ponsi Chokhihola Indoor Stadium along Karlitang Montoti Mungpen Karlitang Elias Tisotum Kachikimu Omenpen Winter Badminton Kapathu Kachapati Karbenglong Atokanu Kapathu Anathu Kapachunthur Ponjab Phan Akemang Ponalong Pachitondonsi Nilip Ahawar alongta Non Obekimia Tumaphan School Luke Charlie Pen Anparta Kapathu Anata Kangthor Ponjab Phan Mati Kapachhongdun Thekja Phanpura United Nilip Badminton Club Atumpen Pater PC Kedamtang Matijong Niphai Inkorap Ho Arnipen Nini Aparman Karlitang Montuti Mungpen Karlitang Elias Tisotum Kachikimu Amenpen Winter Badminton Kapathu Kachapati Kibipon United Nilip Badminton Club amai phu khogem te rangten kachupain phu kangpo sai angdengalong Kasa Badminton Kongchumbang Kensing Ingti Aluhi Sarpo Amanpen Chitongdunsi United Nilip Badminton Club Dunmai phu Jobson Rongphar Lapen Penang an Kacharabdun atum Chitongdun Chokhihola Indoor Stadium along Kibipon Bangso Kachapate along Birta Kirimba Mapor Hot Amki Terang Thongke Patum Chapate Dun Lupuse Chinidun Tournament Kibipon Akimang pon helo je nilitum nadak nilip angkang kedo ariso e jang tum ke pathu along ke apa prang dun thekjia phan lapen ke pap hi hu badim kaching tur dun thekjia phan lason sinitum la baso khela mang pen lo lasi la puson a kaprek dak nilitum niliba warlong football ka hob volleyball ke la puson ke pathu pon hekon long thewa pe satame non Karbianglong enter Karbianglong badminton tournament di Bipon ke nitum peneng henlang keceng sila sangpi kaceteron pistame alang nitum Gujarat la pen Dehradun akaprek India pen angtan ke pathu alang nitum keceng ne gold medalist tumlo la silang nitum ta la bangso khela long nang chetong nunji pen alang nitum ta la bangso khela long nang cepati doji asi penap ningwe tame misan khela theklong di. Okay, in addition to what the chairman of the United Nilip Badminton Club has said, I would like to add on a few things. That is, this particular tournament, the championship has been held in our loving memory of our beloved friends, late Montuti Moon and late Elias Tiso.
Koila Mati Ben Samson Inti Karbi Anglong Live. Tang te pini prime time berta kala pon sakang tonikla domi thagmi kardom.